Yan. Ano yun? Lipat? O, kiss muna. Matunog. Matunog na matunog. Ayaw mo yan? Lipat. Yan. Yan. Ayan. Yan. Yan, okay? High five. Ay, lipat. Okay muna. Matunog. Shoot. Appear. Abay, kilikili. Yes, sir. Say mo, daddy. Pogi. Pogi. Okay, masunurin. Masunurin. Yan. Okay muna, daddy. Kiss dito, matunog. So, sayo muna, Batang Quiapo sa lugar ng mga palubon. Matira matibay. Matira matibay. Okay mo muna, Marky. One more.